Plastig, bwyd, papur. Rydyn ni gyd bob dydd yn creu lot o wastraff. Ac ar ei ran fwyaf o'n gwastraff fynd i ganolfannau ailgylchu, fe fydd ychydig yn mynd i safleoedd tirlenwi. Wrth gwrs, ailgylchu silorau i'r blaned, ac mae'n debyg bod Cymru ar flan y gad o ran hynny. Ni yw'r trydydd wlad orau yn y byd am ein ailgylchu, gyda 95% o bobl Cymru yn ailgylchu gwastraff o blwyddyn. Ond nid all y gellir gwell, ac mae dal angen atgoffa arnon ni gyd weithiau. A heddi, i fi wedi dod i ysgol Panteg, lle mae yna sesiwn arbennig ar ailgylchu. Mae blwyddyn 6 wrthi'n dysgu am sut allwn ni gyd fod yn ailgylchu'n well. Rydw i wedi dysgu bod ni yn y trydydd yn y byd i ailgylchu yn wych. A fi'n rili falch o hynna. Ni'n gallu ailgylchu fel plastig, fel bwyd os ti ddim wedi fel bwyta fe, a fel papur. So wedyn, pam ti'n ailgylchu ni'n gallu creu pethau hwnna mewn i pethau arall i ti defnyddio eto. Os ti ddim yn ailgylchu, mae gallu fynd mewn i'r môr a mae'r fel y surroundings ni gallu marw fel yr anifeiliaid yn y môr. Mae ailgylchu yn ein helpu i leihau allyriadau Newyddion Ti gwydr sy'n ein helpu i fynd i'r afel a chynhesu byd eang wrth gwrs. Fel pob ysgol bron, mae ysgol Panteg yn ailgylchu a'r neges yma heddi yn glir i ailgylchu mwy lle mae modd gwneud hynny.